Kono waneno kome dok lok mukene ma tye ka kati ki ot moko cik parliament komedi gitye ka waco ni lega ma kiyubo me lego pi lobo me Uganda ocakke i kare me COVID-19 2020 2021 wa kombeddi kiketo lega pi Uganda ma bedo i State House tin-ni dok aye pe tin-ni ento kombeddi yub tye ka wot anyim me dok cen ka lega i State House. MPs kombeddi mukene igi pe giyom iye ni ka rwatte eno pe ber pien political parties mukene mapat kono ma nongo pe gitye comfortable me cito i State House ni kono ladit Thomas Tayebwa ma en tye Deputy Speaker me Parliament owaco ni ayela mo keken peke gin gijolo MPs weng ma gitye ka a ki i opposition political parties ni they are all welcome i State House ento atamo ni ka ngat mo en tye uncomfortable because this is national prayer it's for the whole country ka ngat mo en pe tye comfortable pingo pe kicito jo okene tye waco ni myero kicit i Kololo ceremonial grounds instead of State House. Acwako ni myero kicit Kololo ento wek agam kong calo pe aniang. Ka gin gitye waci gitye i opposition gimito loyo gamente, ka nino mo Museveni oa ka gwok ni Museveni oa ada, gobo yubo State House gi mukene wek dong ginge ni Technically, the way it works, ka president moni a, in i the same State House. Ci dong ka pe Like the way it happens ka in pe the gimito US. o kono ci gingeyo kining ni State House tye onyo mitine bedo Ento wek kwen apenyi ni kong, myero gio iye. presidents macon onongo gubedo ka bedo i State House me? In Yes, the gibedo aryo weng, Nakasero ki Entebbe. Men Entebbe eni to pe kiyubo pud ayuba. En Eni obune kiyubo tye i no. regime pa pa NRM Obune mapat. tye. Me Nakasero ni yes, I Kiyubo i believe cere meno acel, rii. kadi wa Entebbe kiyubo i cere acel ento kimedo ameda iye ni wek dong obed maleng. Yes, Emma, an atamo ni me acel lega dong lega. Lega kiromo lego ka mo keken kit ma kiwaco kwede ni Rubanga tye ka wengi. Pe kiket ni cwiny obed ma dong ni ka ma gin ma kuman tye iye pe waromo o iye. Sometimes there's an opportunity me cito ka niang ngo ma timme kwene ki ngo ma tye. Um, pol kare o bene kong aoa me nenone ba romo miyi enthusiasm lakodi cwiny mo ni ha ka nino wao kany we wa ibango raa pol. Now it's just good enough. Tye jami mogo ma you may not want to associate with it but you want to understand, have an experience about it. State house ma dano weng waco ni wamito bedo i state house. State house tye ki ning kong miya acel. It's an interest just like a tourism site. Go and tour, you go pray, afterwards come back. It's just good enough. Ento gin marac kany eni dano oketo politics a do and die affair. An adegi tye i FDC pe amito neno wangi pien ma atye i NRM. Pe o ka ma tye iye Pe be. o ka ma tye iye be pe amito ngeyo ngo ma itimo i gangi. But don't be deceived, politicians rwatte o ni weng pat ki piny piny. Ka dong girwatte girwatte dyewor, ka dong gitye lwongogi i lega ma dong myero okelgi karacel-li pud Myero dong gitye gunyut lworone. ki voters gi ni pe gitye cito i state house do pien ki state house dong nongo cal kamera weng obedo tye ki itono toke dong kwica kun la Wek dong la voter ni pe miti ibed kwica. Wek ka apenyi do, wun wumito cito i state house wumito loyo gamente ni? Ka dong lworo cito i state house ki nini ma pud dong myero ci nen kit ma kono tye kwede ni, wubucito awer.